হেল্ল' দোস্তো, ৱেলকাম টু মাই ইউটিউব চেনেল বিদ্যাজ্যোতি। আজিৰ ভিডিঅ'টোত আপোনালোকলৈ আগবঢ়াম 10টা ইম্পৰ্টেণ্ট জেনেৰেল নলেজৰ প্ৰশ্নোত্তৰ, যিবিলাক বিভিন্ন ধৰণৰ কম্পিটিটিভ এক্সামবিলাকৰ বাবে প্ৰয়োজনীয়। আহক গতিকে অলপ পলম নকৰি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। Question number 1. Who is the first Prime Minister of Independent India? স্বাধীন ভাৰতৰ প্ৰথম প্ৰধানমন্ত্ৰীজনৰ নামটো কি? অপশ্যন এ মহাত্মা গান্ধী, অপশ্যন বি জৱাহৰলাল নেহৰু, অপশ্যন চি ইন্দিৰা গান্ধী, অপশ্যন ডি মনমোহন সিং। The correct answer is B. Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru is the first Prime Minister of Independent of India. Question number 2. Which Assamese writer known as উপন্যাস সম্রাট? অর্থাৎ কোনজন অসমীয়া লিখকক উপন্যাস সম্ৰাট বুলি জনা যায়? অপশ্যন এ কৃষ্ণকান্ত সন্দিকৈ, অপশ্যন বি ৰজনীকান্ত বৰদলৈ, অপশ্যন চি লক্ষ্মীনাথ বেজবৰুৱা, অপশ্যন ডি শৰৎচন্দ্ৰ গোস্বামী। The right answer is B. Rajanikanta Bordoloi is the correct answer. Question number 3. Who is appointed as first ever sport ambassador of Assam? Option A Hima Das, option B Anushka Bora, option C Shiva Thapa, option D Mahadev Deka. The correct answer is A. Hima Das. Question number 4. The Boishakh festival is celebrated by which ethnic group of Assam? Option A Boro, option B Deuri, option C Dimasa, option D Nising. The correct answer is A. Boro. Option number 5. The Rainforest Research Institute in Assam is located. Option number A Digboi, option number B Jorhat, option number C Golaghat, option number D Dipho. The correct answer is B. Jorhat. Question number 6. The coins used during the Ahom reign was known as? Option number A Mudra, option number B Taka, option number C Saka, option number D Narayani. The right answer is B. Taka. Question number 7. Who was the first to start the system of land surveying in Assam? Option number A Rudra Singha, option number B Gadadhar Singha, option number C Shiva Singha, option number D Pramutta Singha. The right answer is B. Gadadhar Singha. Question number 8. Who was the first Assamese to climb Mount Everest? Option number A Manish Deka, option number B Tarun Saikia, option number C Abhinandan Bara, option number D Bidyut Bara. The correct answer is B. Tarun Saikia. Question number 9. Which day is observed as a Rhino Day in Assam? Option A 3rd July, option B 19 August, option C
22 September. Option D, 29th October. The correct answer is C, 22 September. Question number 10. In which district Surya Pahar is located? Option A, Dhubri. Option B, Darang. Option C, Gwalpara. Option D, Sirang. The correct answer is C, Gwalpara. Question number 11. What is meaning of the word I in the festival name Aliai Ligang? Option A, seeds. Option B, fruits. Option C, tree. Option D, water. এইটো প্ৰশ্ন আছিল আপোনালোকৰ বাবে। এই প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰটো কমেণ্ট কৰি জনাব আৰু চেনেলটো ভাল পালে লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰিব আৰু যদি এনেধৰণৰ ভিডিঅ'সমূহ পাই থাকিব বিচাৰে তেতিয়াহ'লে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব। পুনৰ নতুন এটা ভিডিঅ'ত লগ পোৱাৰ আশাৰে ধন্যবাদ।